Таттолуһун игидэй нэһилигэр агы сүсчэкэ киһи олорор. Манна кэнника салларга эдер дьон сүүһү ас тутан бааһыны хаайыстыбын тэринииге ылсанар эллер. Үөс сиргэ таласпакка төрөөбүт төрүт сирдирин ордорон, төрүт жарыгы өрө тутан олорор. Оңорон таһарыны сайыннырар багалаах эдер дьон туһунан сюжеттан бүгүнгү биэрибитин сагылыбыт. Gavril Nikiforov сүрбө 9 саастаах эдер кихи. 2017 сыллаака жонун сүйүтүгөр сылгытыгар тереген бааны кайыстыба теримит. Ол сыл белерин күстеринен котон туттубуттар. 2017 10 сылларга сагалаачы фермер гранга кыттыбытта мерейбит. Ката субсидия программатыгар капсан сылгыларыгар база туттубуттар. Оттора мастара тиер бурдуктарын жаамыттар. Күнета Gavril сарсырда 6 саастан котон түбүгүн сагалыр. Ого дактан сүйүнү кытта каянатым. Сюжеты и ден коронистен улодох на таулы хидуемим бы, бахна касту теринен. Икитен чо ухта лакатремитим, бу котон тутупус. Оту пир сюжени кот кастыкыгы лебни, лим бу биес нахтаравда. Сюжетте нахтарюхта, кокураты усунан испегиллебепин улим бу. Оттон Виктор Лопатин былырын бағаны қайыстыба тереммет. Джоны көмілігін сорогына тұлахан бір ұйынегі күтті ағыс тенгені қотон тұттан кыстаппыт. Кейі сәңәрәрі кені үйірі қайкетігер 9 сыл үлілебіт, онтон 4 сылын осколаға директор дәбіт. Онна саңаны, атыны бағылыр сана батарбаққа үйіріқтен тұй қайыстыбатығар барбыт. Деревненен бары тенге үлілілен, ғылаваны күтті тенге үлілілен туықтын, мас осколықтан та оскола бары көстіп. Туық бар, бар тұсылуы, оңғылынна, оғылырғы, ұчталларғы, үләттіргі барыларығыр. Онтын білейін, уже әме атыны оңырық бұнынады. Қолуыра қыраттан, ұлғанға тағарық бұнынады. Өлейін бұлла білейін производствынан жергерен әрімін, қыраттан аяқ тоғысынақтын. Хагаламын әлбетен қолуыра білген хүббе өз болла, онтан уже үйт переработкатыгар, онна әт переработкатыгар барық бұннады, онна улахан ысқыпыка хайындаран тағарық бұннады болар. Лапатиннар бұлрыңыттан бәйері сырын онна қалбағытын сейлер. Виктор қыраттан улаханға дентос қолынан сұруқтақтық түйімектерінен аяннан сайдан ер. Бұ бұланын олыққы келдерер тұхыттан бұлрың ынық сүйі атығылаған қотон тұттан бағаны қайыстыба тереммет. Сүрбел итерестеғ сыраварыне үлеген ас әбіректерін атығылаған бәлер үз көрін сыры астабыт. Качуатта моцареллы дегімнаға сыр сразу оңырдың дағаны тымнууга барамаантан нөңө күнүр уже хебитнен кирен барыхан хеп. А оны таанын чедерден сылаңара турар. Оны таха соңрон ма хайын уже бурула атым кытанак сыр шөйте. Сырыгар канылан аны эдерке Краковская калбагыны оңорон эмие астыр буһарар немин билбит. Онон билигин саңа кердиска таксар сорук турар. Ол туугар спонсордары булууга үлелеһер сударыстыба өйөбүллэх программалары үйрөтөр. Билингите бээкин үбүнен онна аймактарын көмөлөрүнөн бутол куюн улокко келер бит. Виктор ылсыбыт кайыскатын сайындарар сорогун жеңкетик көрөр. Переработкалыр сых туттары гана. Ол нохолуур сыр араагын, ону таханан калбыгылары, онна полуфабрикаттары вовсайна оңорон гына. Бастыгы уже цех оңорон, либо карамини цех оңорон, уже атыга тахары ханады. Сертификация барын, уже магынларга прилавакка уже продукциям турарын гына. Кини бу багата тууларыгар бүк эреллех, үгүсүлеттен, сүйрүттен, көтүттен тасарын берке билер. Виктор Төрөбүт бөхүлегер оңорон тахарыны сайындарарга жолуура улахан. Манны хиджаталах көмір басқа? Қотон ұстын тақты отойы сүйрі сылжыр батырдуын бұйылғы төрюек үйелер. Ғылдар бұ бейін сүйіген амыт қотонларын үз сыллағыда соғыз контракт нөңе кәлбіт үбінен етейіне ұлыс салалтаты көмілігін тұтты бұттар. Нүргістаны жулі бала қоттырын барытын уаққылар бұт қайысты балақтартан бір дестері. Сүз 6 тонныр ұлуын ұлы бәтір бейін 5 тонны оттыры күл көмір бол бұт. Қата көмек әлен сүйілерін ақсанын атчаппаққа қыстығы тәңе туыран әрелер. Онотон үәһәттен көмәк атчы көрүлән, 2 сүрбә тәгенчә көрүлән. Оппотон атгыластыбыт, чугас нәһәлектәрдән онотон бәби дәребенә битеттән. Онна отон хин сылта кырны битеме тәрәләп бит, көмләс бит. Жонга көмәл мактанабыт. Куран жыл болан оппут ардаққа селбекке ыллар батақ күп күйек ден үйерер, бұратын онна сәтті онағы састағы ағатын күтті сүйі ас тұтан олырыр Нүргустана Романовна. Кендегі салларға тұсырігар болғымта ұрыллар болды.
ол курдук тустах министерстволар сүннүлөрүнөн олохко кирер проекттар көмөлөрүнөн үгүс үлө ыталлара каракка бырагылдар. 2-нче 17-те сылтын үлөлүр олохтоо көгүлөһөннөрү өйүр программага игрей нехелеге кагызда сылын сетихилээхтик кыттар. Ол курдук инники сылларга скважина рүмөннөммит, кийин ититер системеге холбонорго турба тыласпыттар. Анал спец техника келбит. Онтон тысырын бир келим сайдыта ден федеральный государственный программа сүннүнен аспыт саллаакка спортивный балахакка тутуллубут. Комплексное развитие сельских территорий ден программа кыттамыт 1,206,000 тыынча ковайдах субсидиялан турабыт. Олунан беги бу чөрөлох бу нехелекке нехелене жарктана хайдаргар. Онна дуруйынан качыктах жономия тенге жарктаналаргар тухаямыт. Мандык спортивный площадка тупупут. Бу площадка топсой суммата 1,700,000 тыынча ковайдах. Субсидията 1,206,000 тыынча. Онтон мандык граннар конкурстар талары нехеленега нехелектерге дах көмөк болот. Билен турат бюджет нехелене бюджете дах кримчик. Анан мандык софинансирование 2-3 3-4 үбү кыттыган мандык объекттерди токко билген. Быйылкы сыллаакка эми бу программанын өңү өсө бир вопрос баарылган олохко кирер кыхтанна. Ол курдук нехелек кийин улустата 600 метр плитка тротуарданыга. Саты жон сылдарыгар же табыгастаах болууга. Ону тахандан өсө битин Министерство транспорта дорожный фондтан эме заявочный документациябытын уже кытан оробут. Ону тахандан өсө Министерство молодежи, уну Министерство культуры программаларынан олого эме заявкалабытын кытан оробут. Мындык программалар осайынан оролулара нехелек кычата тыгерегер олоксуя харлык каалыргар нехлек топсугай көстүтүн оңорургар аулукан кылатын килдирер. Чакчыта да топсугай көстүлө кии кута сүрө токтур төлбөтүгөр ыччатта тардыгы олоксуярга сананы турдага. Маныха эби өссө үлеместетин тахарар кайыскага жагылта төттөн болгомто уруллар боллагына үлөлен баалагы ыччат быз каягас булар бар устуктары бетинен туратарга кыханыр. Игидайге урку курдук патриот общество магагына ден суох, күн бүгүн нехелекке төт чаганы лаппыга аз таңаз туттар табар атыланар. Габышафтар эдер ыл аспыт күхүнгүттен бэй жылатын теренерге ден сыл сорук турорунан, жагылтаттан сөптө же от уларсан өрүмүө ныгытан, жогус да болар атылахатчыга табыгастаах магагын арыммыттар. Бастыгытыгар продукта хам ясновноен бурду келеп, калбагы, тоңаз, агалбыппыт. Антан чахин оборот хамнан баран истаганая тогара билли бар болан хер курдук. Антан кос таварга тия калдыбыт кенники. Халадинник бутын өтбепиппи тия курдук. Антан ишей деревинага кихихин арынан өлөлен хэпэбит. Ата урукат тия маныг атыгай келек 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 Токуйдан да кабадам не курдук. Бен зоочный юрны хаджаман. Кергеним эми юрны хаджар. Анна ол юрны хаджар бирема ки кадактан тарылтага хатан аттарынан үлөлө үлөлө курдук эте. Бэбит ул атта бут, бэбит эдер уллар, магын бу аханнар. Бэппай һәр гәсәр ки. Мунатан манна сөйдем бу мини маркер курдук. Ки бу корзинадан Тутанган, коракка, жарку даананган. Тута-та. Түгенди бүтэн эм болак, хебетте эбе келе турар. Аннаттан жан истен күн аят олору ки. Нехелекке килеп астаммат болон ытык көлтен неделяга икките сүйүстүү сүйүс бейханны килеп бурдук аса келен камагатыга тыланар. Табардарын үксүн бестеактын кораттан таханалар. Маны серге жон сакаханан эбиэс торак бурдук агалалар. Инникетин эдер жон буланнара үгүс. Бәм туту өттерсі ғаннақпын. Устрой материал ең атлан тоқтығы ғанық мұнық. Даже бұрығығар қыптағынығар тие бұры олан көремден әрілді ақпын өттен бәбір. Бұ күрдік тұсырігер үлі суық ден баран бұр күстен олар бөкко қайы табылларынан бей жылатын арынар үлі местетін тахарар күх барын әдіргіл қолы бұрығар көрді бүт. Нехелек кәндігі салыларға бір бөдөң тұтуыта, саңа таас оскола болар. Академик Эдуард Пекарская атын сүгер игдей орто сколата арас салыларға инновационный проекттарға айымнелақты күлелен келлі.
улуска бир бастакынан босколага информатизация кирбите. Робототехника курхога сайдыбыта. Иккетынча 19 сылтан үрегарин национальный проект итнен точка роста цифровой онна тыл кайсқалақ кин статуын сүкпіте. Робототехника IT 3D электроника программирование. Онтан да атын тыллар олоқпытугар тетімнәхті кирділер. Бу барытта оға бәйтін сасылақтырын кытта тәңгі сайдыргар тұхуламмыт, үйіні сайды тіреға программа сүрін тосқолыры. 9 класс өрнәшті Сарын Ирмалаев электроника кұрғығар сылджар. Бәртәл бәғ бұдарқай шастартан коптер хумен тағарар сұрықтақ. Камералақ болықтақ, аңдығар, оны үйәден ұстар, ғасқа дөрі. Тоқтан-тоқтан хумен ордың бұл барды. Бәте құрыққа барыды, тұғы барыды. Оны бәм ұламын инструкциядың көрім бен байқылан, қобон, оран жоқ. Бұл құрық бұрауды құбыма қазір. Бұл пропеллер енді әбәк әдір, мен әдір. Аныға құбықтақын оран, оны оран жоқ, оны байқылықтақ. Бұстан дөйе көтерінен дәрімден ең ұстып кей. Осколог олара сыллата ұтылылар World Skills күрекқа бары қайысқаға бәрт стихиләқті күтталылар. 9 класс өрнәтчілері Антонна Хайгул бұйыл ұлыстағы республикатағы түйімәққа бастан, аны Уфа қораққа күттарға бәлемненелер. Бұл программаның беге роботы қымсыз сақтақ бұд. Оны сервистерін үрген ол робот қымсырын күні беге ол робот. Беге робот бұд малылары ұлықтақ, қымсыздықтақ. Оны бей әпке бұрдың ұлдық бұдына ашып күтігі қобуынықтақ. Бір материал ұқырта ауырықтақ бұд, күнен барын әбәйін іспететін әтін болыр. Антон сүрін үлетін ауыр, программаларым үрер. Менеме надылақтырын әбән беруін. Рас презентациялары, дұқтары, ол робот координататын қайда қамсығырын әтін беруін кене онды программа үрен ер. Өренәтче үрді қатыстывала білейіні ұларығар, анығы сыпра технологияларын бағалырығар, сақымат өреғын проектыр үләне, айыр социарны өттінен бәйлерін толқыдарын ұлыққа келдерілерігар тұғыламыд кейін үләте, осколы ғотын бардың қабар сұрықтақ. Бұ құрдық сәргек сәхіннәғ үтеу сонынлағы игдай төлбәтін үләне өре тұтар ұтчат жұрын тұғынан бүгінгі бері бітігер кен тұтта, кәпсәті бітті.